Selamat pagi, salam sehat, salam sejahtera bagi Bapak Ibu sekalian, pemirsa Indonesia Sehat TV. Senang sekali saya dapat bertemu dan menyapa Bapak Ibu sekalian di pagi hari yang cerah ini. Semoga semua dalam kondisi sehat, tidak kekurangan apapun, dalam lindungan Tuhan kita yang Maha Baik. Pada pagi ini saya sedang menuju ke tempat kerja saya, ke salah satu rumah sakit di Surabaya. Saya menggunakan double masker dan perlengkapan-perlengkapan lain karena kasus Omikron yang sedang merebak di tanah air kita tercinta, Indonesia. Bapak Ibu, apakah setiap batuk pilek itu adalah Omikron? Apa yang kita harus lakukan bila mendapati kasus batuk pilek atau kita didiagnosa Omikron? Mari saksikan penjelasan saya pada webinar di Indonesia Sehat TV YouTube channel yang akan diadakan pada hari Sabtu 12 Februari 2022 pukul 16 sore waktu Indonesia Barat bersama saya Dr. Sri Bertalina, spesialis THT dan moderator Paulus Paraholong Syahaan Escape di YouTube channel kesayangan kita semua, Indonesia Sehat TV. Sampai bertemu hari Sabtu ya, bersama dengan saya. Salam sehat, tetap prokes, tetap semangat, Tuhan beserta kita. Terima kasih.